Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырупа паллашар. Хисеплӗ юратнӑран эпир сирӗн передача урлӑ хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра ӑшпиллӗ аннемӗре, ҫепӗҫ асанне кукамая, аппана ҫывӑх тӑванӑмӑра, Муркаш районӗнчи Ҫулав ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Зинаида Арсентьевна Ивановӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр ҫырура. Юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вӑл 87 ҫул тултарчӗ. Мӗн ачалах колхозра ӗҫлесе вӑй хунӑ Зинаида Арсентьевна тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Ӑна халӑх шанса малтан ял совет депутатне, вӑхӑт иртсен Муркаш район совет депутатне те суйланӑ. Халӗ вӑл хисеплӗ ӗҫ ветеранӗ. Ҫамрӑк чухне тӗл пулнӑ мӑшӑрӗпе юнашар ялти Владилен Ивановичпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Ултӑ ачана кун ҫути парса юратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ, ӗҫе юратма, ваттисене хисеплеме вӗрентнӗ. Эпир, ачисем халӗ ҫемьеллӗ, пире пурнӑҫ панӑ аннемӗр умӗнче ӑна тав туса пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Хисеплӗ те юратнӑ аннемӗр, эпир сана ҫуралнӑ кунпа мӗнпур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Санӑн сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл евӗр анлӑ, утас ҫулу такӑр пултӑр. Ачусемпе мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-пит яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Пурнӑҫра мӗн ырри, таси, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа чупчӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа, телейпе тултӑр. Чи ӑшӑ салампа ывӑлӗсемпе кинӗ, хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, йӑмӑкӗ Таисия ҫемйипе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, ҫунтарата эс ман чӗрене. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, пана сӑна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрӑшнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Твадача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлтар килте аттепе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шав пӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ-ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.